Bueno, damas y caballeros, un feliz tardi, bon bini un bia mas akinan na Hooiberg Watersport, Waterpark. Mi nomber ta Osric Jansen, MC Os, y mi ta sinta hunto cu mi amigo Master Obispo, unda cu nos ta bay ta informando Aruba completo den un forma di un conferencia di prensa, unda cu nos ta na caminda pa dianan 31 di mei te cu 4 di juni, unda Aruba ta bay conoce un torneo comercial Grandi, sigur sigur cu ta bay tini ariba veld di Britania. Hunto cu nos, nos tin Obispo cu ta bay duna nos tur informacion y tambe hunto cu nos, nos ta bay tin Ala tambe aki rato unda cu awe den e forma di conferencia di prensa aki mes nos ta sacando tambe e lotnan mesora y Aruba completo lo haya sa kico tur ta bay sosode na veld di Britania cuminsando for di 31 di mei te cu 4 di juni. Bon tardi un bia mas, nos ta bibo for di Hooiberg Water Park. Obispo mi brother, bon tardi y welcome. Bo informacion Un bon tardi, bon tardi na bosan tur. Nos ta bai kuminsá dia 31 di mei pa 4 di yüni, shete or djanochi weganan ta kuminsá. Manera mi a manda tur e reglanan den tur e chat group ku no ta bai tin waiting time ke men ku no ta bai tin waiting time pasobra e weganan ta dies minuut pa banda kada wega ta mei ora ke men shete ora nos ta kuminsá bai te ku diesun ora. Awe timnan ku tei ta bai ranka lòt pa e Ta mas fair play posibel pa nan no bisa ku nos a bota yun hende den grupo ni nada, ke mester ranka lot gewoon. E weganan ta manera mi a bisa di 31 di mei te 4 di juni, boso ta mira e trofeonan ei, esun mas grandi ta pa kampion, e otro ta pa subkampion i esun mas chikito ta pa e tim mas disipliná. Pa mi e premio ta esun mas mihó, mas importante pa mi ta e premio di mas disipliná. Leuk pa gana kampion ku subkampion pero ban keda sportief, disipliná pa e torneo por sigui tur aña. Nos ta bay hasié un bes pa aña, si tur kos bay bon otro biaha nos por hasié dos bes pa aña. Mi ta yama e teamnan dos dos bin dilanti bis pa tuma un karchi serka mi, riba e karchi tin un number, anto ora ei mi ta bisa e nomber, bisa e number, mi yu ta skibié ora ei. E ta fásil, number un te ku kuater ta kai den pool A, number sinku te ku ocho ta den pool B. Number nuebe te ku diesdos ta pool C, number diestres te ku dieseis ta den pool D. Den wega di pool tur team ta hunga tres wega. Kami bon mester hunga tres wega. E number un ku number dos di kada pool ta sigui pa e knockout round. E knockout round ta bai ta 12 minuut pa banda, si wega empatá ta bai sinku minuut pa banda, si bol empatá ta bai tres penalti. Mester sa ku un ganador djasabra. Kimen tur hende ta hunga djarason. 31, djaweps un i djabièrnè dos. Tur tur dieseis tim tunga e tres dianan ei. Anto ora e dos miñó di kada pul ta sigui pa djasabra. Na koutron ta sobra ocho ora ei, e ochonan ei ta hunga semifinal ku final djadumingu. Djadumingu nos ta bai tin hopi wega amistoso tambe, wega i basilon, manera C-Jam Barbershop kontra Final Touch, Zeta Band kontra One of a Kind, APE kontra Universidat, ta bai tin wega di damas tambe, diferente wega manera Canal 90, Tele Aruba kontra Power FM slash Print Shop tambe lo ta ei. Manera mi a bisa pasá nos ta bai tin animashon di Zeta Band i tur tur dia tin animashon di DJ. Awor aki mi ke yama e teamnan ku ta ei pa dis mi pasa serka mi, mi ta shòbel esaki, nan ta bruá, bo ta haña un number aki riba, anto ora ei sa den kua pool bo ta kai mesora. Teamnan ku a yega promé ta kua? Pasa dilanti sin miedu. Mi tin Triple A, Safe and More, ok. Bo team ta? Koiman. Koiman, ki numero baña? 12. Koiman, numero 12. Bira nos tin triple A uno, Aruba Airport Authority. Triple A dos, triple A uno, triple A dos, ki numero baña? 4 ku 14. Triple A uno aña kuater, triple A dos aña dieskuater. Ta sigui ku Safe and More. Safe and More aña number dies. Nos tin Light Life. Light Life aña number sinku. Nos tin Price Mart. Price Mart aña number dieseis. Nos tin Seitar. Seitar aña number nuebe. Nos tin Do It Center. Sí, por mas kikis. Do It Center aña number seis. Ok. Ora e otro teamnan ku no ta presente, nos ta pidi pa e dos damasnan por pasa dilanti pa saka number. Damas pasa dilanti pa saka number please, sin miedo. Informacion, Si, ta bai tin dos refri pa kada wega, dos refri pa kada wega y un refri, un scorer di mesa. Sigurd, kua kua kompania ta bai saka p'e awor Sigurd? Kua kompania ta bai saka awor? Un ku no t'ei. Renaissance, Renaissance ta e number ocho. Bai fai. Iraskina and Sons. Iraskina and Sons aña diesinku. Dun bai un rond ma juffrouw. Kua mas falta Sigurd? La Cabana. La Cabana ta numero dos. Nos tin tambe Divi Tamarijn. Divi Tamarijn ta numero uno. Falta kuater mas pa yu. Kua nan ta? Apex, Apex, numero shete. Compra, Compra e numero tres. Por riba sobra. Pride Bakery ta e diesun y Deloitte ta e number diestres. Esey ta e dieseis teamnan cu ta bay participa. Nan ta bay cay den nan poolnan. E schedule ta sali mañan mes. Boso ta haya riba boso WhatsApp. Boso sa awor mi ta un cana parti schedule bay mane antes print bo. Hoy tuco ta bay via WhatsApp. Boso ta haya schedule mañan mes riba WhatsApp. Mi ta yama danki tur esnan cu ta presente. Tur esnan ku a duna e konfiansa pa partisipá. Hopi tempu hopi hende ta pidi pa zalfutbal, ke zalfutbal ta bai ta bèk. Nos ta kuminsá ku e torneo komersial dia 31 i kab'é kuater yüni i den pipeline dia 30 yüni ora divishon honor kaba nos ta kuminsá ku e zalfutbal pa tur hende por traha nan team professional. E ta bai dura dos luna i mei. Tur wega ta bai tuma lugar na Britania. Mi ker yama danki na bosan tur. Danki na Tele Aruba, Diario, tur esnan presente. MC Oz, ta bai tin entertainment na manera Zeta Band, MC Oz, DJ Vibes, Bozy i DJ Gordon. Lo bai tei tur dia. Ke men e ta bai bira bon. Kandela rumannan, wende bosan sa. Ta bai tin seis refri, tur wega tin dos refri pa banda. Tur wega tin dos refri, un score. Ke men bo sa e reglanan kaba. Ya, y esei te. Y e sponsor ku ta para nos tras ta Roma Trading y tambe Supercar Rental. Nan dos ta para nos tras te ainda. Mi sa ku tin mas ta bin, pero tin ki pasenshi. Ora tin mas premio tambe. Nos tin premio tambe pa MVP. Goal getter, mihó keeper y team mihó uniformá tambe. Ke men premio ta bai tin na granel, hasi bosan best y bosan sa kaba F1 dis demostrá ki bosan tin aden. Danki, feliz atardi, bosan por pasa dal pasa bar dal un koe bebe na nomber di Roma Trading. Bueno un bia mas thank you so much tur hende, danki na e participantenan, Zeta Band, miembro di Zeta Band tambe ku ta ei presente, organisadornan danki un bia mas, famia completo, team completo. Pabien pa participa den e magno evento aki y sigur nos lo topa na veld di Britannia cu e tremendo torneo comercial aki. Thank you so much.